Joggeuse à 100 à l'heure, chaque jour à la même heure. Tu cours, tu cours, tu cours et tu refais le tour. Du pâté de maison, même par temps, grognon. T-shirt vert bouteille, iPhone dans les oreilles, cheveux blonds attachés et menton obstiné. Tu lances, tu traces et tu remplis l'espace. Soudain, un point de côté est sans recommander ou une contravention qui entame ton marathon. Mardi, t'es-tu garé dans un parking privé? Une sombre histoire de dette trône-t-elle sous ta casquette. Joggeuse à 100 à l'heure, tu conjures ta peur en faisant abstraction des gens à leur balcon. Des concierges, des mémères enclinent aux commentaires. Tu arpentes sans broncher des trottoirs déformés. Tu coupes par le parc où d'office tu remarques trois clodos sur un banc qui te hèle en trinquant. Soudain, un point de côté, as-tu si peu mangé? Sens-tu un gravillon coincé dans ton talon? La rue de l'Ermitage est-elle en plein carnage? Le vertige qui s'annonce tire-t-il ses coups de semonce? À 100 à l'heure, au bout de trois quarts d'heure de course, d'endurance, d'entrain, de performance. Tu rougis, tu transpires, tu cales quand tu respires. Malgré ton souffle au cœur, joggeuse à 100 à l'heure, comme une bête, tu avances. Et parfois tu devances Carl Lewis, Alison Félix, Gwen Torrance. Encore un point de côté, as-tu un peu forcé sur un tel ligament usé provisoirement? Aurais-tu oublié ce matin de t'épiler? Ton vieux short en pagaille brave-t-il ton tour de taille? Joggeuse à 100 à l'heure, chaque jour à la même heure. Tu cours, tu cours, tu cours, et tu refais le tour du pâté de maison, même par temps, grognon.